Governu Xina apoia osan ho montante 65.000 no sasán umanitária kontentór ida ba Prezidénsia Repúblika. Sesta ne'e iha Palásiu Prezidénsia, Bairru Pité, Dili, Governu Xina liuhusi nia embaixada iha Timor-Leste oferese doasaun orsamentu dolar amerikanu ho montante 65.000, no sasán ho kuantidade kontentór ida ba Prezidénsia Repúblika, hodi fó apoiu ba umanitáriu sira ba sidadaun sira. Xefe Kaza Sivíl Prezidénsia Repúblika, Henriqueta Maria da Silva hatete, doasaun orsamentu ne'e sei utiliza ba bolsa estudu ba estudante timoroan sira ne'ebé la iha kbiit atu asesu ba edukasaun, no sasán sira-ne'e sei atribui ba timoroan sira ne'ebé ho kondisaun vulneravel. Handover ne'e, handover iha osan cash 65.000, ne'e barak liu ba apoiu ba bolsa de estudos ba ita-nia estudante sira. Iha mós doasaun materiais, materiais sira-ne'e ba liu apoiu umanitária. Ne'ebé iha, ita-boot sira haree, iha bola, iha mós materiais ba hanesan fatin sira malirin ne'e. Ne'e ita bele fó ba iha Maubisse ka iha fatin sira ne'ebé ke presiza. Hanesan kapote sira, hena sira ne'ebé ke ba rai malirin nian, iha mós, iha container ne'ebé entrega mai ita, ne'ebé ke ohin simbolikamente fó ho ba entrega ba Prezidente da Repúblika. I tanba ida-ne'e mak hakarak agradese tebes Embaixada Xina, liuhusi embaixadora ne'ebé ke ohin entrega ona ba Prezidénsia, hodi apoiu umanitária ba ita-nia komunidade sira, no mós ba estudante sira ne'ebé ke presiza apoiu finanseiru. Entrega mai ita mak sei haree, ita sei haree atu fó ba iha bolsa de estudos oinsá, ne'e jestaun iha Palásiu nian. Sin. Henriqueta hato'o agradesimentu ba Governu Xina liuhusi nia embaixada iha Dili ne'ebé sempre disponivel atu apoia timoroan sira liuhusi Prezidénsia Repúblika. Apoiu umanitáriu ne'e tinan-tinan sira halo nafatin, la'ós de'it apoiu umanitáriu, maibé ita bele haree iha pixina mós sira mak apoiu, sira sei halo tan jardín, jardín ida iha kotuk, i prosesu sira sei halo iha tempu badak. Ne'ebé sira apoiu lubuk ida ba Prezidénsia. Durante ne'e Governu Xina liuhusi embaixada iha Dili apoia ona Governu Timor-Leste iha setór saúde, infraestrutura, edukasaun, enerjia, agrikultura, no ajuda umanitária iha tempu emerjénsia sira. Relasaun diplomátika ofisiál entre Repúblika Populár Xina no Repúblika Demokrátika Timor-Leste hahú iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, hafoin Timor-Leste restaura nia independénsia. Ekipa kobertura, GMN.